Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg mov thiab tshua tag nrho. Tib si cov me nyuam ab naib tsis hais cov phoj laus yawg laus los yog cov kwv tij hluas nkauj hluas nraug ne yom. Hnub no yog ib hnub uas muaj ib zaj xov xwm uas kuj zoo tshaj plaws los yog kuj phem tshaj plaws li thiab. Xws li kuv nyob toj siab na yom, nyob laj toj siab nyob pem qaum teb, tiam sis hnub no ho tuaj ua zog rau nroog loj xws li nroog Has Noij ne yom. Ces kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb na, xov xwm na yom, nyuam qhuav tuaj txog xwb ces uas kub kawg li thiab. Kuv nyuam qhuav tuaj txog hlo ntawm cov phooj ywg xwb ces cia li muaj hlo ib tug hluas nkauj Suav, nkauj Nyab Laj, Suav Nyab Laj. Ces nws, tus no ne yom, tus hluas nkauj Suav no ne yom, tus plaub hau liab liab, plaub hau dawb dawb ntsuab ntsuab ncauj liab liab no ne yom, tus ncej puab loj loj no ne yom. Tus no ces uas nws uas zoo lub IPS ne yom, nws zoo IPS uas xws li lub IPS no, nws zoo lub IPS uas định vị nrhiav chaw nyob. Yom no nws zoo lub vim tsis IPS no na, ces nws cia li kuj nrhiav tau kuv yom. Nrhiav tau kuv ces nws pom kuv ces uas nws cia li copy na yom, copy los yog xav deev tib neeg dag noj dag haus ntxias nyiaj. Ces uas nws lub npe hu ua Henry C ne yom, tus lub Henry C ne yom. Ces uas nws kuj sau ib zaj ntawv rau kuv yom, kuv nyuam qhuav tuaj txog sau ib zaj ntawv rau kuv hais tias, hais lus Suav ces hais tias, lus Nyab Laj ces tias, anh qua mau nơi An Bình số 6, ngõ 23 phố Bồ Đề lấy phòng, alo em nhé. Em phục vụ chu đáo nhiệt tình theo yêu cầu. Em đi nhanh 400k trên một shop và 700k trên một giờ và đêm sau từ 11 giờ tới sáng là 1.550k. 1.500k đấy yom, ces uas, ces lus Nyab Laj đấy yom, ces lus Hmoob ces nws hais tias koj tuaj, tus tij laug koj tuaj kiag kiag ntawm uas qhov chaw An Bình li mus rau qhov chaw uas 06 nkag mus rau tom hauv 23 nyob lub zos Npua Des, mus rau hauv nws foos es muab xuav nws foos ne yom es nws yuav tu kuv los yog nws zov kuv yuav zoo zoo tshaj uas li kuv lub siab nyiam no ne yom. Ces uas nws hais tias mus kim kiag no, qhov chaw no ces nyob ze ze ntawm peb no rau pem xws li mus li muaj ib ob nas this xwb ces nws txog qhov chaw na, ib ob fub xwb ces nws txog nws qhov chaw nyob yom. Ces uas nws hais rau kuv tias mus kiag kiag 400 ces deev nws ib zaug ces tas li 400 rau ib sij ib teg tsoo ne yom. Mus zawg ne yom, ces yog 700 no ces uas kheev deev, nws yuam kev qhov no ces nws tias tsoob ib teg ne yom, ua nws ib teg no ces uas 400 nyiaj, ho yog ib teg tsoo no ces uas 700 na. Yog nyiaj dollar no 700 ces xws li los muaj 20 30 dollar na yom. Ho nws tias hmo tom qab yog rov qab mus ua dua los no ces uas muab ua nws deev nws 11 sij 11 teeb thaum uas tsaus ntuj ntawd mus txog tag kis kaj ntug no ces nws yuav xws li ib cawj 500 nyiaj Nyab Laj ne yom. Ces xws li dollar ces li 70 los yog dollar. Nws hais li ntawd rau kuv ne, nws zoo lub IPS no nrhiav tau kuv, nws saib kuv tej duab los yog saib kuv xyoo xya tas ces thiab kuv nyob qhov twg ces nws cia li uas sau ntawv li rau kuv kom kuv mus deev nws no. Cov no ces cov ntxias noj ntxias haus thiab uas dag nyiaj siv xwb yom. Cov no ces yoom cov no siv xwb. Ces uas fi mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas leej twg los tsis tau tuaj txog nroog loj thiab peb lub nroog Has Noj no ces leej twg ho saib qhov uas kuv qhia xov xwm rau sawv daws paub no. Txhob npaj siab tias yus yuav tau khoom zoo los yog yus deev luag tag yus yuav zoo nyob los yog xwv no yom. Tsis paub xyov tias cov ntawd los ib tsam yuav ua tag deev tag ces yuav mob kam cees npim xis das na. Yog li ces los Alo. Vâng. Thế thì mày thằng kia nó xuống nó làm cho chú được có buổi, nó lại về nhà nó có việc gì mà nó về quê rồi? Bảo mà nhà nó có mà vợ nó sắp đẻ sao ấy, đau bụng nó về. Ừ, thịt mẹ thế, vợ sắp đẻ đéo thì giả vờ đẻ buổi. Chiều nay nó vừa anh bảo điện về bảo gọi vợ nó xuống sợ phụ xây cho thằng kia nhưng nó bảo nó điện vợ nó bảo con bé nó không đi. Nhá. Thì mẹ làm ăn kiểu này đéo hiểu kiểu gì, bây giờ làm đang dở dở dang dang bỏ về. Vâng, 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 có gì. Mà tao nói thật sự mày không phải là chú không phải là gì đâu, mà đấy làm ăn đấy ở cùng các ông ấy nó còn nó mới làm thì nó có phải làm vất vả gì. Cov kwv tij na yom, xws li yus pom tau hais nej li ntawd, ces kuv ua zaj xov xwm me me no los yog tsis yog yuav hais raug leej twg na yom. Kuv yuav tsis cem leej twg los yog tsis thuam leej twg los yog li na. Vim xab maim nim no ces teb chaws vam meej zuj zus ces cov poj niam ces khiav mus ua laib coj mus deev txiv neej tag. Thaum ub ces txiv neej ces kuj tso tshov poj niam tiam sis chim no xab maim no ces poj niam ua tus deev txiv neej ntej xwb. Yog li kuv thiaj li muab fi zaj xov xwm no mus rau ib tsoom saib tib si sawv daws uas tsis yog muab fi rau leej twg ib leeg ne yom. Txhua txhua leej twg yog tau hnov kuv zaj xov xwm no ces yog zoo saib thiab no ces sawv daws pab like los yog pab sub rau kuv thiab. Uas tag kis kuv mam yuav ua xov xwm tshiab los yog muaj tej zaj tshiab yuav tawm mus rau sawv daws saib tag nrho. Los yog leej twg kuj paub ntawv Nyab Laj ces kuj leej twg kuj nyeem zaj ntawv ntawm no na. Ib zaj ntawv uas nyeem tas mas ib ce xub pob qaib tas li. Yog xov xwm ces yog kuv tsuas muaj li no xwb, sib ntsib dua nej sawv daws ne yom.